Unakoti hangkor Kumarghat block bai khopjak Saidhara Twisa Rabindra Debbarma para rwngnogo belaino kaisa uanamasingcha patimung kasui phaikha. Salbrumno rwngnokni khoroknwi phwrwngnai mung Dipen Debbarma tei Biren Debbarma sakni muchungtwi rwngnogo phaio, je rwngnogo je samung khlaina nangmani mungsabo khlaiya. Rwngnogo cherairok kaham khe mid day meal de machawi tong, machaya tong, abo sudu si mungsa koktwma naharya. Aswk simiya haphangni manwi phanbo kaisa kaisa khe raida chaya tei raida swbaiwi phalwi tongo hwnwi kok swngjamung amchaini lukurokni phasingtwi. Patimungno twi rwngphwrwngnai Dipen Debbarma bo, bo sak baithang bo gosikha. Tabuk classroom o phunukgano mangpili tisainano koinai ang ani loge loge phainani bagwi, norok nugwi mano obo hwnkhe oro chikonsa classroom, obo yang classroom digi rogo kisa mangpili tisanai kisa habwi chak phainai. Omo hwnkha khe oro koita branch, oro total noita branch, noita branch o, noita branch o oro pasta class wngo, 1 to 5 oro class wngo. A class wngmani bo ek loge khe wngo. 1 alada, 2 alada, 3 alada, abo hai khe ya. 1 ni simi 5 porjonto joto student tongmani, a student rokno ek loge no class nao. Abo hai khe norok nai tongnai khajani tei takhuk bukhuk song norok khwtwk khwnakha omo hai khe. Je class ni je room si tongo. Protekti school o chwng bwswk phang ni simi chwngbo school chikon ni simi ulo kotor tei porikha chwng nukha. Ekta class o khai ekta room o khai ekta class se wngsinai. Hai hinkhe se omo rules mote hinjago. Ekta room o pasta class wngkha hwnkha khe abo bo eksate student achuk rwui master masa phwrwngo. Oro matro 1 to 5 JB school o oro duijon teacher tongo. Duijon teacher tongmani bisingo student rokbo teacher ni mung maya. Bumtwi khe jani a teacher rok phwrwngna sai manliya chwngbo borokni phwrwngjani da kunu kami tong na chwrai rok sitani da kunu kami tong. Abo chwng jora se kok sai mansinai, chwng teacher rok bai bo kok salainai, student rok bai to kok salaikha norok nugui no mankha na, chwng bahai khlai kok, student rok bahai khlai kok saka, tai oro je rwngnogo je maimui songnai, bobo saka, kisa jwngjal rok, hai phano bo joto kok saliya na, baksa ba nijini chakri rok bachirina bagwi gana rok phano sai mano, abo bo chwng jora se kok sanai, chwng norokno soi soi mangpili tisai phwrwngna bagwi chwng chaitugwi tongo, chwng bai manjagwi tongo. Chwng twrwk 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 o school ni je Robindro Para JB school ni jwngjal no twi chwng norokno mangpili phunugwi tongo, chwng ereng mangpili phunukya, chwng kubui kubui mangpili phunuknani bagwi tini oro chwng oroni o elakani borok rok bai ringjagwi je tong kosong tongnai bwkha borok bwkha clear khaiya kheno borok chwngno ringkha, jeta je oro tongmani jwngjal tongmani abono borok chini mangpili ni bwskango tisai phunuknani bagwi chwng bo hai hwnkhe phai sokphaikha, chwng oroni okra chakra rok bai bo kisa kok salainai norok chwng bai baksa kwrwngwi tongdi. Chini hapano ebo sokti dara. Dara je oro je kisa kisa nung bo tong saimiya, o je chwngno ringnai rokni bisingo khopjak koyek jona. Hingke borok chwngno ringwi chwng phaikha, nung bo tong, abo nung se sai mansinai. Oroni main jwngjal hwnkha khe school master jotoi teacher duijon, hingke tai classroom ni, tai toilet ni twi ni songmani chamani bebak bejal wng khwnao. Hingkha khe chwng jeta khwnamani abo ki bwswk jotoi kubui chwng norok elakani borokni bukhuk twi chwng khwnasinai. Abo to kubui no, tabuk je apni songo naikha thaisingo je class room kaisa o no je class 1, 2, 3, 5 porjonto ekta room o no tongo. Hingkhe je tabuk choli tongo chini aro twi ni somosya, twi kwrwi chwrai rok khinani thangkha hwnkhe twi kwrwi nogo thangwi ma thuo, tai twi nungnani hwnkhe borok rokni twi tubui ma nungo. Abo hai rok abono somosya wng tongkhe master rok borok thik moto phwrwngya, class khlaiya, tei chhatro rok bo abo haini bagwi no pora rok manya, abo hai wngwi tongo borok. Kaisa khe haino mobile rok thwngwi borok thango, hai phano borok chhatro rokno kaham khlai borok phwrwngya. Mobile thwngwi tongnai rok le sabo rok khe? Abo to oroni master rok no thwngwi tongo, tei aboni bagwi no chwrai rok pora manya, tei current rok, current rok oro to fan rok thepajak, haphano connection riya kwrwi. Aboni bagwi no chwng tini o joto para okra chakra miliwi chwng abono obijok khlai laikha. Tai school ni manwi rok kwmai tongo, kunu committee no swngya, school committee president, secretary tongo, tai SMC committee tongo, borokno kunu swngya. Hwnkhe borok bektigoto kam khlai tongo. Aboni bagwi chwng parani je satro obhibhabok rok joto chwng miliwi chwng thanai obo chwng achuk laikha. Aboni pore je master bo kunu chwngno kok riliya, aboni pore chwng tini haino hai chwng aya somya thangkha, chwng copy rikha, borok sao tini phaidi. Aro chwng kok salai khe chwng joto parani borok rok chwng phaikha, tini manjakha, chwng abono kok rok chwng salai tongo. Last o chwng report mannai tamo, bono chwng mannai. Belai kheno hambai dara no. Chwng ichha khaiwi chwng obo hai mangpili rokno kok ya kok takya eba kok ya kok tisaya, kok ya kok chongwi keboni uporo sanani chini bo odhikar kwrwi, jeta lukurok samani, tongkosong lukurok samani, abono se chwng mangpili kubui kubui tisai phunugo, norok bo nai manano, nugwi manano, o jaga chini mungsa chwng takmani, chini ichhawi swnammani kunu kwrwi. Tai bo chwng khnai mankha, master phaiwi mobile phone oro twi nungna thachima ang twi sankha, filter CPM sungjak, o chwrairok phaikha hwnkhe. Kwrwi, kwrwi, current kwrwi. Ugo tini bo twi phaiya ble. Phai phaikha tabuk. Tabuk to ani ja twi ang ma hinya. Nwng koi bosor wngkha oro? Oh, balokha. 10-12 bosor wngna. Hwnkhe obo hai mang da kisa misa problem wng tong sob somoi? Obo hai mangno tini khe, obo hai nwng tong, yango kuwa khlai kha, kuwani bo tini himiya. Mane twi, current tai, Sangati osubida twi current ni. Master rok daily phaphai? Master le phaio. Class rok da khai cherai rok no kaham? Khlaio, khlaio. Hwnkhe charima rok khai? Charima bo chario. Hwnkhe tabuk khai o tini maini date ba mai songkha. Mai sobji. Hwnkhe chwng kisa misa khwnao bwla, sob somoi twi rok manya wngkho, cherai rok sob somoi mai mwchaya hinwi khwnao bwla sa. Obo lockdown ni phuru le obo haino wnglaikha. Tabuk le chari tongo je lockdown ni bagwi. Tamo lockdown phuru khe bongni wngkho phaiya de, mid day meal. School se bondo hinkha ka aphuru. Lockdown ni ulo continue da chari kha hinkha. Aphuru le chari tongo. Obo khata rok bo apni nai thangmano. Bongni master no jaga. Bo mas ni simi chari nai thangmano. Koijon master tongo oro? Duijona. Ekjon se, ekjon khai obo wngkho se, tamo hin bono. Bo to census bo ko, bo census bini kam se peliya. Obo saichung se jaga duty ma khlai. Koi bwswk class obo tamo school? JB school? Class 5 porjonto ta. Hingke tabuk ko tini master noni pipe to bising bo chwng wngjani twi nana hai wngjak ma thanglaio. Ha hakchal twi. Uko jani. Hakchal ya. O pipe khe cover wngo. Wngjaka. Current kwrwi phuru khe tang khaisa. Current kwrwi phuru khe uja twi stock khlai ma toni o. Obeno ma songya uta. Daily daily de suo, mai chabai khe sulaio, jotono sulaio. Bo class o pori ne? Bo class o pori? Nwng khai? Daily de mairang suo, nwng bo suo? Master ni mung da man na? Koijon master tong sa? Duijon na. Nini master ni mung maya? Nini school ni mung ma manno? School ni mung tamo? Rabindra School Para. Rabindra JB School Para? Acha, acha. Oro pasta class na? Pasta class joto da ek sathe ek room o achuk ri norokno? Ekta room o no pasta class achugwi master pori rio? Alada alada khe pori riya da? Hingke norok obo pori aram da nang ba? Nangya, o pora no pora. Ekta ekta class khai naiya, joto no ek logi achugwi tonio. Noni sir so. Erok joto no class na bayo. Ek sathe no? Ek sathe no na bayo. Hingke nwng abo surung da man ba? Manya. Tam tam pori risa nor master? Akari karok sumju kodu. Nama mansa no? Mano. School banam rok khai man? Manya. Normal jonogono da rwchap re school o master daily? Rwchap diya. Nwng ma man? Manya. Manya. Khichuri rok mungsa? Khichuri khe mungsa o? Jonogono manya? School ni mung bo banam bo manya? Manya. Nwng bo class o pore? 5. Five banam da man? Manya. Nini mung tamo? Romeo. Romeo. Debbarma. Nwng nini mung khai swi da man? Mano. English bai swi da man? Manya. Tamo bai swi sa nwng kha? Bangla bai. Bangla bai swi o. Jonogono ma rwchapya da? Rwchapna da rwngno? Khe khwna kha borok rogo agi rogo bui rwchapma rok. Master rok pho phuru. Jonogono rwchapna phwrwngya. Sabman, rwchapna sabman. Manya. Nini mung tamo? Nwng two banam rok ma mansa? Manya. Master phwrwngya diba? Nini master ni mung ma man? Master ni mung manya? Master khorok bwswk tong? Dui jona. Dui jona ni mung ma man? Khoroksa phwrwng manya? Wansa da na Tiprasa? Tiprasa ma? Nono, norokno ek dui rok, ABCD rok pho phwrwng, master rok? Phwrwngya? Phwrwngya? Master rok tam khai school o phai khe? Kitab phwrwngo, phwrwng naio, mobile rok naio. Mobile rok nai tongo, school o phaio. Hingke tei pore riya. Hingke mai khe ma masa daily? Mai. Hingke mai bo kicha khe paya. Tai sombo nai khe chalo. Daily cha chari? Waisa wain chalo. Waisa wain chari wa. Daily de school phaino? Daily daily ma chaya na? O room kaisa no hwnwi tabuk sastro rok bukhuk kisa khnao. Hwnkhe ang bo O room kaisa o koijon, mane koita class khaijak sa amo? Abo sastro rokno sungkha khe swimannai. One ni simi five porjonto. O room kaisa no? O room kaisa. Abo khe soi kok no. Abo ki thik kok? Thik kok. Hwnkhe norok obo agini simi sai man tong na bwlasa aro room kaisa o no omo hai khlai pori rw. Emni khe sai man tong phano osu borok wng phaiya na hwnwi tongo ta. Naiba o waisa 2 tarik de 5 tarik ni simi aphuru kisa ata kasa abo hai khwnawi ang obab chakha ta. Khwnawi oro apni songno ringwi no man hakha ta. Norok khe tamo hwnwi chong oro ki ekta room o ek ni simi class kaiba porjonto bahai khe phwrwngnai abo? Abo to wng manya. School to abo kotota room tong abo, abo school committee ni sodosyo rok. Omo sara tei bo room tong na bwlasa oro? Tongo, tong phano sapai khlaijakya. Hwnkhe abo samni wngkha hwnwi chong abo dos hwnwi? Abo to official. SMC committee to khachak da tong oro? Committee tongna, tongkha khe bono swngmano, committee tongo, school committee tongo. Ni somosya to chini Saidarsora Robindra Para JB school, chini oro current ni osubidar, hwnkhe cherai oroni sastro rok khinani, khichuri chabai khe khinani nogo thangwi se ma khio, haino hai ma phaio. Hwnkhe tai wngkha bong school ni banan manya rok, bong master ni bumung manya rok hinwi se tao apni to sastro rok no sungra bwle. Hwnkhe ma man ma manya kaisa bono jobab riphiri ta. Lainai, oro kaisa kini borokni meeting bo wnglaikha hinwi chwng khwnakha, naibo mankha, chwng tabuk kok salainai, sir, apni to nischoi education department. Circle inspector. Circle inspector bai chwng sir bai malaikha, chwng tabuk kisa kok salainai oroni school rokni jwngjal no twiwi no bo kisa khwnai phaikha na hinwi chwng ang kha khaio, chwng abono kisa swnglainai. Sir, প্রথমেই স্বাগত জানাই আমাদের চ্যানেলের তরফ থেকে আপনাকে। Thank you. Sir, আমরা শুনেছি এখানে এলাকাবাসী কিছু কথা তুলেছে, অভিযোগ বলবো না কি বলবো জানি না, কিন্তু এই স্কুলের মধ্যে একটু মানে কি যেন একটা মানে কলঙ্ক হয়েছে, কলঙ্ক হয়েছে, সেটা মানে আমরা শুনতে পেরেছি। কিন্তু তা থেকে আমরা এসে দেখতে পেলাম, আরো শুনেছি এইখানে রুলসটা, স্কুলে যেগুলো রুলস আছে সেগুলো মানে ঠিক মতো হয় না। আপনি কি বলবেন স্যার? না, রুল সমস্ত কিছু ঠিক আছে, এখানে একটু সামান্য একটু মানে তাইনে হয়তো এটা একটু ব্যতিক্রম হয়েছে, এটা এমন মারাত্মক কিছু না। কালকে তাইনে আমি সাসপেনশন করতে লাগবো। অনলাইন যদি সে আপনারা সাসপেনশন আপনি হন বা উনি হন, সেটা তো আমরা, না, শুনেন না স্যার, খারাপ পাইবেন না। আমরা এখানে আমি আর আপনি আর স্যার কথা বলছে না তো, এখানে এলাকাবাসীর সাথে, এলাকাবাসীর সামনে আমরা কথা বলছি স্যার। এখানে এলাকাবাসীর সামনে আমরা কথা বলছি, এখানে লুকাচুরির তো কোনো কথা নাই স্যার। কোনো লুকোচুরির কথা না, আপনি, কিন্তু আপনি ওনার সাসপেনশনের জন্য আপনি চিন্তা করছেন, আমি আপনার কাছে জিজ্ঞেস করছি, তাইনর সাসপেনশনের পরে আমার সাসপেনশন হইব। কারণ আমরা এখানে, আমি আপনারে আমি কই, কি করে সাসপেনশন হবে স্যার, সেটা তো আমরা জানি না। আমরা যতটুকু, কারণ ওই টিচাররা, ওই যে টিচাররা, ধরলাম আমি এখানে পাঁচটা রুম করতে পারতাম না, কিন্তু তিনটা রুম তো আরামসে করতে পারি। আমি আরামসে, মানে, মনে করেন আমার অফিস বাদে একেবারে কম করে হইলে তো ওখানে তো যে প্লেস আছে, আমরা দুইটা রুম আরামসে করতে পারি। এটারে যদি আমি অফিস রুমটা একটু ছোট করে দিই, আমি আরামসে তিনটা রুম করতে পারি। তো সেইভাবে তারা কোনো উদ্যোগ নেয় না। আমরা তো কথা কইমু, আপনারে বুঝাইমু, আপনারা এইভাবে ইয়ে করেন, কিন্তু আপনি যদি না করেন, তাহলে আপনার এগেনস্টে আমার স্টেপ নেওয়া লাগে, নিতে লাগে, মানে পদক্ষেপ নিতে লাগে। নিলে পরে কিতা করা লাগে? আপনি আমার কথা শুনছেন না, আপনার শোকজ করা লাগে। আমরা তো এগুলো চাইতে, আপনার কেন এটা করতেছেন না? ও করমু স্যার, করমু স্যার। এই করতে করতে তারা এটি করে। কিন্তু এখানে একটা রুম এখানে আপনি করতেন, আপনি দুইজন টিচার, আমি ধরলাম আমার স্টাফ বেশি নেই, আমার দুইটা রুম, ধরলাম আমি পাঁচটা রুম আমার জায়গা থাকলে আমি করলাম, আমার কিন্তু পাঁচজন তো টিচারও নাই। আচ্ছা, তবু আলাদা রুম থাকলে আলাদা আমি পাঁচটা ক্লাস করলাম। কেন স্যার, দুজন টিচার তো পাঁচটা ক্লাস করতেই পারে। দুইজন টিচার, আমি কইতাছি, জায়গা যদি আমার থাকে আমি পাঁচটা রুম করতেই পারি, যদি আলাদা আলাদা বইলো আমি ঠিক আছে রোটেশনে আমি আমার ক্লাস করলাম, যেহেতু দুইজন টিচার। কিন্তু যদি দেখা যায় আমার রুমেরও এতটুকু জায়গা নাই, কিন্তু দুইটা রুম তো আমার কমসে কম তো মানে আমি করতে পারি, এবং দুইজন টিচার আছে, আমি আরামসে দুইটা রুমে গিয়ে করতে পারি। এই জায়গাটাতে তারা একজন টিচার, মানে একটা রুমই রাখে, একজন টিচার এখানে বইয়া রইলে, একজন টিচার এখানে ক্লাস করলো, বা দুইজন টিচার একই রুম এখানে ঢুকবেন ক্লাস করতে। যেহেতু আমার মানে জায়গা আছে, আমি আরেকটা রুম করতে পারি, আমি দুইজন আলাদা, 1, 2 একটা রুমে, 3, 4, 5 একটা রুমে, আমি সেই অনুযায়ী স্টুডেন্টের সংখ্যা অনুপাতে আমি ভাগ করিয়া নিতাম পারি। এইটুকু তো তারা করে না। তাই আমি ওই জন্য আপনারে আমি যেটা কইতে, মানে আমি যদি তো এই কথাগুলো কইলে পরে তো তার সঙ্গে আমরা বারবার, মানে আমরা চাই না যে কারোর সঙ্গে মতানৈক্য যেতাম, আলোচনা করে চাই আর যে এগুলোর সমাধান করার। স্যার, এগুলো এতদিন কি সমাধান হয়েছে? আপনারা তো দামাচাপা দিয়ে রেখেছেন মনে হয় তাহলে। না, এখন আপনারা যদি এখন আমরা তো তারা কইতেছি, তারা কইতে, "হ স্যার, কোন", মানে দীর্ঘদিন যেহেতু প্যান্ডামিক একটা কারণ আসলো, এখন তো কিছুদিন হইছে তারা, আমরা তো প্রতিদিন স্কুলে আইতাম, আমরা হয়তো মাসে 15 দিনে একবার আইতাছি, "ও স্যার, এই প্রবলেম, এটা আমরা এখন করে লাগবো", এরকমই রয়েছে। কিন্তু তারারে আমরা প্রেশারেই রাখছি, তারা এর লেগেই তারারে মানে এই রুমটারে স্যার যে তারা পরিষ্কার কইরা এটা আরেকটা ক্লাসরুম বানাইতো। আজকে তো একজন টিচারকে দেখছি স্যার, আরেকজন তো আর এখানে তাই house hold survey আছে, house hold survey আছে, 3 তারিখ পর্যন্ত তাই house hold survey আছে। এটা ঠিক আছে। স্যার, মূলত কি শুনে আপনি আজকে এসেছেন? না, না, স্কুলে এমনি আমি কিছু শুনে না, এমনি আমি কইছি নরমালি কিছু গ্রামবাসীরা ডাকেন বা ইয়ে করেন না, স্কুলে তো কিছু হয়তো মানে আমরা বললাম, অনেক মধ্যে অনেক কিছু আলোচনা হইব। এমনিতে এমন মারাত্মক কোনো এখানে কিছু না, নরমালি আমরা যেটা মিটিং এমনি প্রতি মাসে একবার ডাকতে লাগে, তো সেই অনুযায়ী এটা হয়ে গেছে বোধহয় তারা 3-4 মাস ডাকছে না। তো এই হিসেবে আমরা মিটিং ডাকাতে কালকে বললাম, সবাই আলোচনা করলাম, পাবলিকও আমরা থাকবো, পাবলিকেরও কোনো বক্তব্য থাকলে আমরা শুনবো, আর নিজেদের মধ্যে সমস্ত কিছু নিয়ে আলোচনা করবো, এটাই এই উদ্দেশ্যে আলোচনা। কি আশা রাখছেন স্যার, সবকিছু ঠিক করতে পারবে আপনি? আমরা তো চেষ্টা করতেছি ঠিক করার, মানে যতটুকু দেখতাছি তো ঠিক আছে, এরপরে যতটুকু যেসব জায়গাতে ত্রুটি বিচ্যুতি একটু আছে, এগুলো আলোচনা হয়েছে। আলোচনা হয়ে গেছে, আপনি কি date time fix করে গেছেন যে এমন, মানে এমন মাসের মধ্যে, এমন দিনের মধ্যে আমরা ঠিক আছে করতে পারি কি না? না, ডেট টাইম না, যতটা মানে সম্ভব তাড়াতাড়ি, মানে এটা যেমন জলের সমস্যা আছে, জলের সমস্যাটা আলোচনা করছি, এটা পঞ্চায়েত লেভেলে তারা সাহায্য করব। আমরা যদি দেখা যায় এর আগে ফান্ড ঢুকি যায়, আমি কইছি আমরা স্কুলের ফান্ডের জন্য করাইলাম যাইব। তো এটা নির্দিষ্ট একটা ডেট দেওয়া সম্ভব হইতো না, কারণ পঞ্চায়েত লেভেলে আমরা টাকা তারা কালকে দেওয়া লাগবে এরকমও কিছু না, পঞ্চায়েত বডির লোকও এখানে নাই। আর আমরা স্কুলের এই মুহূর্তে কোনো হাতে কোনো ফান্ড নাই। যদি ইমিডিয়েটলি ফান্ড ঢুকার কথা, যদি ঢুকে, যখনই ঢুকবো সঙ্গে সঙ্গে আমরা করাই লাগবে। তো যে দিক থেকে আগে হইব, পঞ্চায়েত থেকে যদি আগে যদি কইরা দেয় তো অবশ্যই ভালো। যদি পঞ্চায়েতের আগে যদি আমরা স্কুলের ফান্ড হয়, আমরা স্কুল থেকে করাই লাগবে। আর ওই রকম কথা হয়েছে, নির্দিষ্ট টাইম মানে দেওয়া হয়েছে না যে এতদিনের ভিতরে করতেই লাগবে। আর এই নরমালি এখন যেভাবে চলে ওইভাবেই চলবে। হ্যাঁ, আর এখান থেকে তারা যদি ব্যবস্থা হয়ে যায় তাহলে তো যত তাড়াতাড়ি হয়ে যায়। করব। এখানে বাচ্চাদের মুখে থেকে আমরা শুনতে পেরেছি, এখানে যদি তারা বাথরুম, টয়লেট যদি যেতে হয়, তাহলে এখানে ক্লাসে বই রেখে দৌড় দিয়ে বাড়িতে যায়, হয়তো 1 কিলোমিটার, 2 কিলোমিটার, 3 কিলোমিটার হয়, হয়তো বাড়িতে গিয়ে পড়ে। সেই সমস্যা থেকে আপনি কি মনে করছেন? না, সমস্যা দেখেন, এখানে আমরা বিশেষ করে এডিসি এরিয়ার ভিতরে সব যে ম্যাক্সিমাম জায়গাতে জলের একটা বড় প্রবলেম, এটা আমি একদম অকপটে স্বীকার করি। আর এটা আমার এই স্কুল না, যত স্কুল দেখবেন বা এই অঞ্চলগুলোতে ম্যাক্সিমাম জায়গাতে জলের বড় একটা সমস্যা। তো এখানে রিংকল যে নিচে আছে, এই রিংকলে থেকে জলটা আনন যায়, কিন্তু এখানে যে প্রবলেম, তারা এটা যদি এরকম কোনো ঘটনা ঘটছে না, আমি কিন্তু বিভিন্ন কারণে তারা যেটা আমারে কইছে এখানে চুরি টুরি এইসব, যে কারণে যে এখান থেকে নর্মালি হাতে জল আনা এটা সম্ভব হইতো না তারা যে মানে ইয়েতে। তো তারা একটা মোটর, মোটরও কিনা হইছে, কিন্তু এটা ইউজ করা যায় না। এটা হয়তো কারেন্টের কিছু বোধহয়, কারেন্টের খুঁটি আছে নি সামনে এখানে? কারেন্টের খুঁটি আছে। হ্যাঁ? কারেন্টের খুঁটি আছে। তো কারেন্টের খুঁটি থাকলে এতদিনে এটারে নেওয়া যাইতো। রিংকলে জল নাই? আমি নতুন নতুন, আপনি কতদিন আইছেন, খালি নতুন নতুন কইলে হইতো না। না স্যার, জল নাই। মোটর চলে না এটা। মোটর চলে না? কি হইছে মোটর এটা? না, এই জল উঠে না। এটা মনোরঞ্জন থাকতে তুমি আনছো। হ্যাঁ? মনোরঞ্জন থাকতে তুমি আনছো। জল উঠে না। শুনেন, এইগুলা, এইসব কথা যখন আলোচনা হয়, তখন এর আগে পর্যন্ত তো চুপ, জাতির সব বইয়া থাকবেন। এতদিন মোটর এটা, এতদিন কবে তো কইছি যে মোটরটা দিয়ে, মোটর এখানে ফিট করিয়া জল উঠাইবার লাগিয়া? সবচেয়ে ইমার্জেন্সি যেটা আমার দরকার হইলে এইখানে এই যে মানে জলের একটা মানে ট্যাঙ্কি কইরা মোটর দিয়া জলটা উঠাইলে পরে আমি আজকেও তো Hambai yapharo. Oboni somosya twi no thangnai summer vacation phaima bo kwtalo. Yo room thik khlainani hinwi thangta no o tin kg rok no phataro tikhlai bai kha, hwnkhe chwrai rok kwsa chawani hinwi. Hwnkhe ani o kam khainai rok hooker bo tongo school ni, hwnkhe logini master bo tongo, bo bai salai no. Abo kwsa rok chaman chaite komai thangana haino phani thangman chaite chwrai rokno biscuit chari no hinwi bong saka hwnkhe chari di, chari mano bwla hinwi aswk sai no paikha. Hwnkhe erpore ei je ekta room o je chwng pasta class khlaimani chwrai rok bisi thango, ai tongbo ang o room no sajokna thangtani no tini o bai hwnkhe chwng kisa misa chini je problem tongmano chwng tini managing committee no hwnwi elakani abhibhabok rokno no hwnwi salaiwi siddhanto chwng pailaikha aswk kok. Sir, hingkha khe thasingo to chwng nukha oro, ang bo twi kangkha. Hingkhe nini room o oro filter kaisa tongmani nukmani. O filter rok tamo o keju kwlaijak, nwng khe twi nungya de ba sir? Twi nungo, nokni tubui nungo, hwnkhe obo filter kwcham manphaikha, hwnkhe oro tei chwrai rok bokhok no subai thani obo, phaimani kwtal ba thik khlaijakya kho, hwnkhe thik khlainani hinwi siddhanto nakha thaisingo chwng. Kaisa thangwi o jaga panchayat secretary rok bai salaiwi, panchayat ni bordito committee rok bai salaiwi no o water supply oro point kaisa tubukha. Point tubui oro point thepamani chwrai rok bol thumphuru subai rikha. Subai mani pore oro twi maya tongo, plus ang nokni nijeni pipe tubui tabuk o ani pipe bai no twi sasaui tanki o stock khlaiya chwrai rok no khandi o tei obo bai no twi cholio. Current rok bo current ni bepar sob somoi choliya ble sir? Madam, abo company go thaichungo aye saka chini, abo bo kontidar phaijai, bongbo saimaya, angbo saimaya, emon robibar din se bong phaijai, chabi chabi hinwi sanai, angbo chabi rogo, hwnkhe tamo bepar hinba, school o current, fan, fitting khainani phaio. Fan thepamani koi din wngkha sir, koi mas wngkha? Ma, 2 mas wngkha na. Koita fan phaikha sir hwnkhe? 12ta phaikha. Sir, JB school o to sir 16ta khai thango, oro khai tamni 12ta sir? Ang IS no swngnai kha, hwnkhe bo, Tei charta fan khe biyang thangkha sir hwnkhe? Nwng abo swk saida man? Abo IS bo saimaya hinsa bo, bono swngkha ang khe, ang bo saimaya ang khe, thaichung bo bwsaka oro managing committee rok bai bepar ang bo saimaya, ani master bo saimaya hinwi bwsaka. Sir, nwng khe mone khaiya di ba o tei charta biyang thangkha, nini tok samung nangma ble nini school wngwi. Nwng abo rwtwknani chaitok naiya khau de ba? Saka, hisab saka, hisab rikha office o, ani ni, ano swngkha nini oro fan koita phaikha, hwnkhe aswk aswk phaikha, fitting khai khaikha, hwnkhe kintu current manya kho. Hwnkhe current no mana hwnkhe, tei application ridi, electric office o, hwnkhe nwng bo under, hwnkhe Kanchanbari, hwnkhe chwng duita school miliwi thangkha, bo manya kho, ang manya kho, Demi Colony school bo manya kho. Je fan fitting khaimani current choliya kho, sir? Choliya. Eko fan bo choliya kho? Choliya. Okay, hambai sir. Hambai, awesome.